Dobry, szczęść Boże. Jest godzina 3 w nocy. Właściwie już 5 po. No, lecam teraz na Oberschlesien. Tak mam o ćwierć na czwartą, mam taką dziążka. Zabieram na BlaBlaCara. No i lecę tą moją Toyotą Direct. No nie, tam trzeba jeszcze kogoś zabrać. No ale w każdym razie trochę się nudzam. No i tak sobie powiedziałem, żeby dać tutaj coś o tej edukacji śląskiego dać, bo bez edukacji to my są wszyscy takie mamlasy. O. Także jest też coś do małorentnych, ja, czyli dorosłych i do bajtlów. No i tak, tutaj co to ostatnio coś cytowałem, to taka książka, a właściwie ein Buch, Edward Goszyk, emerytowany fechter, łodnos, na Zielonym mieszkał, nie, na Miotku mieszkał. Umarł 2020, ponad 80 lat miał. Myślał tak, że achcyś albo coś takiego. No i on napisał fajną książkę Pionier hutnictwa, wynalazca skalet, Jan Ferdynand Kolcharz. No trochę to spolonizował, on to był ewangelik taki, fajny hop, no ale też miał taką tendencję, żeby wszystko raczej na polskie to przekręcać. To Kolcharz, to nie był Niemiec, prawda, to nie był tam jakiś, pisze w tej książce, że nawet mógł to być Słowak, no ale to są jego fantazje, nie? Albo były jego fantazje, bo już chłop nie żyje. Ale to nic nie szkodzi, warto przeczytać, bo ja też po przeczytaniu tej książki zrozumiałem, tak, w tym filmiku od tego, nie, Sebastiana Fischera. To nie mogę tam do końca powiedzieć, o co to się rozchodziło, ale rozchodziło się o to, z tym Kolcharzem, że były te dymarki, tak, dymarki zasypywano piochem i się one były, jakby ten wytop był napędzany węglem z drewna, tak, czyli no, Holzkohle, nie? No i dlatego to robiono u nas, bo było kupa węgla, tego drewna, nie? Węgiel drzewny to się nazywało. No a potem był właśnie próbę tego jakby wytopu za pomocą normalnego węgla, a później właśnie spróbowano zrobić to za pomocą koksu i niektóre kopalnie na Górnym Śląsku mają ten węgiel koksowniczy. Wtedy jeszcze się uzyskuje wyższe temperatury i chodziło o to, żeby najwyższej jakości stal uzyskiwać. I to się właśnie temu kolchazowi, naszemu Johannesowi Ferdynandowi, a nie Janowi udało, dobra? To tak przy okazji, bo to też tak myślę, że jak za 200 lat ktoś tam będzie zmieniał to moje nazwisko i powie, ja to nie był Rajmund, tylko był jakiś tam inny, a na drugie miał Józef, a nie, to nie był Miller, tylko był Młynarz, a właściwie to Młynarski. Także to też nie chciałbym tak na przykład, że ktoś po 200 lat mnie zmienił. Tak, no powiem wam wszystkim, ja Ślązok i umrę jako Ślązok, ale jeszcze tego nie planuję. Nakręcę pewnie 250 filmików na ten temat i przeczytam kilka książek. Dobra, to była jedna pozycja. Druga pozycja, trochę tak tutaj po katolicku. Weg zum Himmel, droga do nieba. Dawno temu kupione, jak żeśmy się tam skuplowali z tą diecezją łopolską, bo my są w decyzji Gliwicki, Glajwice, Dycys. To jest taka dwujęzyczna książeczka. Morgengebete po niemiecku na tej zajcie, a na tej zajcie po polsku. Powiem, bardzo ważna książeczka. Czytam sobie od czasu, przypominam, jak to jest Vater Unser, czyli Ojcze Nasz, albo O Heilige Schutz Engelmein, czyli Aniele Boże. Następna kniga to jest to, co ostatnio sobie właśnie czytam. Jest to na końcu Mały Princ, tłumaczenie od Grzesia Kulika, Małorętni, to znowu od niego. I
poskupić, to jest znowu od niego, nie? Także czytajcie, ludziska. Nie wszystko trzeba stosować tak na co dzień, nie? Ale czy to my po śląsku, to więcej rozumiemy się. No i tu też jest taki wyczebuł chyba, nie? Czy czekaj, jak to będzie po naszemu. Słowniczek, no to napisał normalnie po polsku, ale wyczebuł byłoby po niemiecku. To jest kniga, którą następną sobie kupiłem. Kaś, ja? Kaś, czyli gdzieś. Zbigniew Rokita, Geschichte o Górnym Śląsku. To jest na Mieceko, no ale nigdy nie ma czasu, nie? Ale szaf na to, bo tak codziennie po trochu, nie ma dużo, 200 tam coś, a no 250 stron. O. Tu mam, o, to jest zagadka, jest grube, ale temat bardzo poważny. To co chyba też tam godą. Jawol, powstania śląskie, tak zwane powstania śląskie Ryszarda Kaczmarka, profesora z uniwersytetu. Popatrzcie, tu jest taki wóz pancerny, czy to pociąg pancerny, konfarty, korfanty, bo ten pieron to już nie wiadomo jak go nazywać. No w każdym razie bardzo fajnie, to jest praca naukowa, a właściwie no, nie wiem czy to jego habilitacja czy jak to, no ale w każdym razie warto przeczytać, tam też pisze o tym, że na drugim czy na trzecim powstaniu no jednak większość to tych bojowników, tak zwanych powstańców, czyli powiedzmy bojowników polskich, to byli ludzie za Brynicy i Przemszem, ja? Czyli to była interwencją zagraniczną na naszym Heimacie. I tutaj polityki nie uprawiam, ja? Także wszystkim tym trollom, którzy za chwilę będą tam pisać albo coś, zofil, tak? Jak to się po naszemu godą? A macie też wal, albo prawo, albo lewo, ja? No. To tak, żebyście się odwalili od tego tematu. I warto przeczytać kogoś, kto ma normalnie tytuł profesora z Belwederu. Jak tam pisze, że tam było 86% ludzi za Brynicy, tak? Albo ja, to tak jest. Bo on tego nie wymyślił sobie stąd, albo stamtąd, albo jeszcze z innej propagandy. No to ma na to jakieś tam dokumenty, ja? No. To tam tym wszystkim propagandistom i trollom. No, wy już wiecie, co dostaniecie ode mnie, nie? Albo z prawej, albo z lewej. No i wy Ślązoki tam jeszcze, bo tutaj jest do Ślązoków, a nie do troli. To mówię coś takiego. Pismo Święte to tak tutaj też cytom. Niestety nie mam tego tobora, ale może kiedyś dostanę. Albo czas samemu przetłumaczyć. No ja też tak czas robić może. Także z Panem Bogiem pozdrawiam i zabieram się czas coś jeszcze, jakieś jodło, by sobie przyszykować na droga, na cesta, na sztreka, bardziej po czesku, bardziej po niemiecku, albo na szosy, po francusku, ja? I z Panem Bogiem pozdrawiam Was do następnego razu. Tschüss, widzimy się w Heimacie.